Alors السلام عليكم اعزائي التلاميذ. Donc دائما معكم من ثانوية خديجة ام المؤمنين في اطار المواكبه ديال الدراسة عن بعد. Donc اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا ال correction ديال la mécanique او l'examen national ديال الميكانيك ديال 2010 SN، يعني session normale، الدورة العاديه. Bon، غادي نبداو ان شاء الله l'exercice. Donc غادي تلقاوه تحت الرابط لتحت باش انكم تتبعوا معنا l'exercice. Donc, في les données de l'exercice, donc dans les piscines, les toboggans permettent bien aux nageurs de glisser et plonger dans l'eau. Donc, on modélise le toboggan d'une piscine avec une piste ABC constituée d'une partie rectiligne AB inclinée d'un angle alpha par rapport ou bien par rapport au plan horizontal et d'une partie BC et on modélise, si vous voulez, le nageur par un corps solide S de centre d'inertie G donc, et de masse M. Donc عندنا la figure، عندنا normalement trois parties: partie AB، وفين من بعد غنشوفوا la partie الاخرى اللي هي la partie BC. Bon، حنا كما كنعرفوا في الميكانيك دائما كنبداو partie par partie. Donc l'étude الاولى هي l'étude mouvement sur la piste AB. Alors à l'instant t égale à 0, le corps S part du point A sans vitesse initiale. سطروا لي مزيان هاد المسألة، sans vitesse initiale. Ça veut dire que la vitesse de départ اللي هي VA, c'est égal à 0. هذه معلومة نحتاجوها. زيد d'autres choses، donc عندنا et bien sûr il glisse sans frottement. Sans frottement حتى هي واحد ال donnée اللي هي مهمة باش نبغوا نمثلوا la force R. مزيان. Donc l'étude ديال هاد G في le référence bien le référentiel AIG. Donc كنعتبروا l'origine ديالو هو A et bien sûr le vecteur unitaire I I G. Très bien. Alors, par application de la deuxième loi de Newton, déterminer les coordonnées de l'accélération AG. Bon, alors, عندي le corps qui glisse sans frottement. Donc, هنا c'est le point B. مزيان. Alors, tout d'abord, باش نديرو l'application de la deuxième loi de Newton, bien sûr, نعرفوا les forces interviennent. Donc, عندنا le système étudié هنايا, c'est, si vous voulez, le corps S. Le corps, si vous voulez, S. Alors, الحاجة الثانية هي ال bilan des forces. شنو هما les forces؟ Bilan des forces. Alors في هذه الحالة ديالي أنا عندي deux forces interviennent اللي هي le poids ديال le corps et la réaction du plan. Donc PC, le poids du solide. Et bien sûr R, vous savez très bien que R, c'est la réaction du plan. Très bien. Alors, bien sûr ملي غنحط les forces غندير بعدا la représentation باش نسهل عليا l'étude مزيان. Alors P كتعرفوها مزيان، donc c'est كتابليكا من centre d'inertie وكتكون bien sûr perpendiculaire على le plan horizontal. Donc ها هي P في هذه الحاله، c'est bien. وشنو عندنا؟ La force الثانية اللي هي la réaction du plan، وهنا غادي تكون perpendiculaire. علاش؟ لان ما كاينش frottement. Donc l'absence ديال frottement, ça veut dire que ما كايناش ال RT, ça veut dire que R كتكون perpendiculaire على من؟ Perpendiculaire على ال plan de mouvement، يعني ها هو le plan du mouvement, donc R غادي تكون perpendiculaire. Bon, par application de la deuxième loi de Newton, donc par application du deuxième loi de Newton. Alors, la loi de Newton dans un repère galiléen, donc la somme des forces extérieures appliquées à ce solide égale MA. MAG. Donc, هذا هو la deuxième loi. Très bien. La somme des forces, انا عندي شحال من force هنايا؟ عندي جوج اللي هما شكون؟ P et R. Donc نقدر نقول بان P plus R égale MAG. Bien sûr هذه c'est la relation vectorielle، يعني العلاقة المتجهيه. Donc حنا باش نحيدوا المتجهات، لان خصنا نلقاو l'accélération، donc خصنا نديروا la projection suivant les axes. Bien sûr هنا عندي ال mouvement غادا مع i، donc غندير la projection suivant OI. Donc la projection, alors la projection suivant l'axe OI. Très bien. هنا قبل ما ندير projection، الله يخليكم الشباب، حنا كنعرفوا ان P هنايا كما كنلاحظوا inclinée، donc الا بغينا نديروا la projection comme ça على i غتجينا شوية صعيبه، ولكن حنا كنعرفوا بان هذه المتجهه P ممكن plutôt، donc نقدر نمدد هاد ال R. اول حاجة الله يخليكم هنا. هنا c'est l'angle alpha. اول حاجه، ملي كيكون عندنا un plan incliné، هاد l'angle alpha شكون هي؟ C'est l'angle ما بين P وما بين ال perpendiculaire على ال plan. يعني تجي تحط le plan incliné ديالك، ترسم P، ها هي. الا بغيت تعرف الفا مباشره، يعني sans faire calcul، alors غتجيب ال perpendiculaire، يعني العمودي على هاد le plan مباشره، كيشكل ليا واحد الزاوية الفا. ما عليناش، c'est bon. Alors P هي هادي. Alors bien sûr، قلنا الا بغينا نديرو projection، P غادي تكون شوية inclinée هنا، غتجينا صعيبة باش نديرو la projection، وبالتالي ممكن نجزء هاد P ل deux composantes. شكون هما؟ Composante مع x و composante مع y. يعني bien sûr بحال غادي نديرو ce qu'on appelle la projection، يعني غنشد هاد P هادي، الا درت لها la projection هنا شنو غادي تعطيني؟ ال composante Px. الا درت la projection هنا شنو غادي تعطيني؟ La composante Py. C'est bien. Donc انا في la projection ديالي، عوض نعتمد انني ندير la projection ديال P، بحال هاد P هادي بحال تنصرفوها ل deux vecteurs اللي هما deux، je m'excuse، deux composantes اللي هما Px وشكون؟ Py. Alors ملي غنجي ندير la projection غتجيني ساهله. Alors مثلا Px غندير la projection على i غتجي ساهله، و Py حتى هي غتجي ساهله. Donc عوض نخدم P، غنخدم Px et Py. Très bien. نبداو دابا على بركة الله. ما علينا انني خصني نرد البال واحد المسالة مهمه، ال Px وال Py. دائما ال Py اللي كتكون حدا l'angle، بحال دابا شكون هي اللي حدا الزاويه؟ هي Py. Donc Py غتكون هي mg bien P cosinus alpha، moins ولا plus غنشوفوها، وال Px غادي تكون هي mg sinus alpha. دائما اللي كتكون حدا الزاويه، la projection ديال ال composante اللي كتكون حدا l'angle كتكون كتعطيني دائما cosinus، اللي كتكون في l'autre côté كتعطيني sinus. Bon، ماشي اشكال. Donc اول حاجة قلنا هو ان P décomposيناها لجوج les composantes. Très bien. ندير دابا ال projection على بركة الله، ال projection suivant OI. نبدا سيدي، شكون هي ال vecteur الاول اللي عندي؟ هي P. مزيان. حنا قلنا P غنصرفوها Px Py. مزيان. Px كيفاش دايرة مع i؟ كنلاحظوا بان Px غادا مع i، donc Px c'est bon. ال Py، اللي بغيت ندير projection ديال Py، كيفاش دايرة مع i؟ Perpendiculaire. Perpendiculaire, ça veut dire que zéro، الا كانوا متعامدين يعني صفر. مزيان. ساليت دابا من P، ندوز دابا لشكون؟ ال R. ال R كنلاحظ بان R كيفاش دايرة مع i؟ Perpendiculaire. Perpendiculaire, ça veut dire que zéro. Donc هنا بحال plus zéro plus zéro égale شنو؟ M Ax et c'est bon. Alors بقات لي Px égale m Ax. Px لا لاحظتوا انها غاده مع i، donc غادي تكون positif، موجبه. اذا شنو غادي تساوي لينا Px؟ هي mg، Px هي mg sinus alpha، كما درناها في القوانين الاولى ديال نيوتن، égale m Ax. Donc بقات لنا فقط Px. Px قلنا راه هي mg sinus alpha égale m Ax. Bien sûr هنا غن simplifiيو بهاد ال m هادي، في الاخر غيبقى ليا Ax égale g sinus alpha. C'est bien. هنا لقيت ال composante الاول اللي هو Ax. حتى ما نساوش ليا la question، la question هو déterminer les coordonnées ديال l'accélération. لقينا Ax ها هو، نقدو كاع نحسبوه، ولكن حنا طلبوا منا je pense غير نقدو نحطو غير التعبير الحرفي. بقات لينا Ay. حنا كنلاحظوا بان ال mouvement، الا لاحظتوا مزيان، mouvement rectiligne، يعني غادا وفق مستقيم واحد، وبالتالي ما غيكونش عندها la composante Ay، لان le mouvement se fait, si vous voulez, dans l'axe OI، يعني عندي الجسم غادي فقط مع OI. Donc l'accélération ou bien la composante AY égale 0. علاش؟ Car le mouvement suivant H، le mouvement suivant OI. مثلا مازال في les mouvements plans، الا كان مثلا الجسم غادي في المستوى، تما كيكون عندي Ay، peut-être يكون عندي Ay Ax، ولكن في هذه الحالة هذه mouvement rectiligne، donc فقط كيكون عندي accélération composante وحده اللي هي suivant ال mouvement، اللي في هذه الحالة هي Ax، donc Ay égale 0. Donc نكونوا جاوبنا على ال question الاول اللي هو déterminer les coordonnées ديال l'accélération. Bien sûr الا بغينا ن calculيو هاد Ax، عندي les données: g 9.8، alpha 20، donc نقدروا ن calculيوها. راه تقدروا ديروا l'application numérique، ما كاينش مشكل. نمشيو دابا نشوفوا ال question الثاني. Alors bon, si vous voulez, donc déterminer la vitesse de G au point P. Donc question 2 ou bien la question 1 2, ça c'est 1 1, la question 1 2, la valeur. De VB. C'est bon. Alors, la valeur de VB, اول حاجه الله يرضي عليكم، ملي كنلقاو l'accélération، مثلا في هذه الحاله اللي هو ax، الا كان l'accélération constante، كتعرفوا هذه المساله مزيان، si l'accélération، الا كان l'accélération constante، في هذه الحاله كنقولوا بان la nature de mouvement, c'est uniformément varié, le mouvement. نحاول نختصرها، mouvement uniformément varié. الا كانت le mouvement uniformément varié، مباشره عندي الحق نكتب les équations horaires ديال ال mouvement، كيما درناهم déjà في ال cours، بان الا كانت a constante كيكونوا عندي deux équations horaires، اللي هما l'équation horaire ديال ال vitesse و l'équation horaire ديال la position. Alors, مباشره ملي نبغي نحسب ال vitesse، في الغالب هو خصني نفكر دائما، surtout الا كان l'accélération constante، بحال كيما عندنا هنايا l'accélération constante. Donc في هذه الحاله ax constante، لان g ما كتبدلش مع الوقت، sinus alpha تا هو ما تيتبدلش، وبالتالي ax égale constante. وبالتالي في هذه الحاله نقدر نقول بان le mouvement هنا، الا بغيت نزيدها، الا سولني على la nature de mouvement، نقدر نقول بان le mouvement uniformément varié. علاش؟ شكون اللي خلاني نقولها؟ هو ان l'accélération est constante. Alors نرجعوا سيدي ل VB. Donc عندنا قلنا l'accélération constante, donc من حقي نكتب les équations horaires. Donc les équations horaires ديال ال mouvement هما كالتالي. Alors, V de t شنو غادي تكون؟ كما كتعرفوها مزيان، هي a t, bien sûr c'est Vx, a t plus V0. هذه le cas général. Et x de t, c'est 1 demi a t carré plus V0 t plus x0. ديما ملي كتكون عندي ال mouvement uniformément varié, ça veut dire l'accélération constante, donc مباشره عندي les équations horaires، لانني كنجيبهم par intégration، يعني بالداله الاصليه primitive، وكنلقى les équations horaires ديال ال vitesse وديال la position. Alors, هنا كتبتهم في le cas général. دابا نرجعوا للمشكل ديالنا حنا. ما نتنساوش بان خصنا نكالكوليو ال vitesse في le point B، وال vitesse كتغير مع le temps. بعدا نكتبوا les équations horaires tout d'abord. Alors, ال vitesse V0, vitesse V0 هي la vitesse initiale. لاحظنا حنا بان قال لك le corps مشى من النقطه A sans vitesse initiale. Sans vitesse initiale, ça veut dire que sans vitesse initiale, ça veut dire que V0 égale à 0. وانطلق من le point A. Le point A, l'abscisse ديالها donc هي l'origine à l'instant t égale à 0, donc x0 اللي هي xa حتى هي égale à 0. واخا في هذه الحاله مثلا ملي غنخدموا بمسافه ما تشكلش لنا اشكال، ولكن بما ان هي l'origine ديال l'axe à l'instant t égale à 0, donc x0 في هذه الحاله égale à 0، وبالتالي حتى ال V0 حتى هي هنا مشات في حالتها. Donc les équations horaires في الحاله ديالي انا كيفاش غيتكتبوا ليا؟ Donc V de t, finalement, c'est a fois t, et x de t, c'est 1 demi a fois t carré. C'est bien. نرجع للمشكل ديالي انا سيدي، باغي نحسب ال vitesse في le point B. الا لاحظتوا هنا، ال vitesse dépend du temps، كتعلق بالوقت. اسيدي، الا بغيت تحسبها في ال point B، راه خصك اللحظه t B، حيت كل لحظه كتكون عندي سرعه، لان السرعه كتغير، حيت المشاكل دائما ديالنا حنا في ال mécanique, c'est que le temps تيتشونجا. وبالتالي خصك ترد بالك، ملي نقول لك حسب لي شي حاجه، راه خصك تمشي للبلاصه ديال هذيك النقطه بالضبط باش تحسبها. هما سيدي باغيين يحسبوا في le point B, donc VB. Donc شنو غادي نقول انا؟ Au point B، يعني في النقطه B، au point B اش غتولي V؟ هي VB. ها هي اش غتساوي ليا؟ A، حيت constante، فاش؟ في t B. مزيان. Donc انت اللي غيحل لك المشكل، خصك تلقى غير t B وتحل المشكل، ولكن t B ما عندكش، لذلك خصك ترجع l'équation الثانيه حتى هي وتحطها ليا في le point B. Alors, في le point B اش غتولي x؟ هي x B. ها هي اش كتساوي ليا؟ Un demi، ها هو a، فاش؟ في t B au carré. مزيان. الا هزيتي عينك في les données، هادشي كامل درتو علاش؟ لان في les données عاطيني la distance AB. Alors, la distance AB شكون هي؟ هي xB moins xA. وبما ان xA égale 0, donc راه xB هي la distance AB. Donc في هذه الحاله هاد اللي انا، لاحظوا معايا، راه غادي بهاد les deux équations. Donc هنا je pense نقدروا نكملوا هنايا. Alors, طولنا شويه كيفاش نشرحوا هاد les équations horaires. Alors donc قلنا VB كتساوي A fois TB و XB un demi A TB au carré. XB قلنا moins XA هي la distance AB. بما ان XA égale 0, donc XB في هذه الحاله هي AB. وبالتالي اش غيولي عندي الشباب؟ غتولي عندي AB كتساوي شنو؟ Un demi A fois TB au carré. انايا باغي نجبد شكون؟ VB. يعني خصني TB. TB غنجبدها من هنا ونعوضها هنا باش نلقى VB. وبالتالي غتكون عندي هنايا TB، واحد ال calcul simple، هي جوج fois AB sur A la racine carrée. Les données كاملين عندي. L'accélération راه عندي لانه هو g sinus alpha. نحسبوه في calcul حيت g هي 9.8، alpha هي 20. Donc finalement غنلقى TB. وملي غنلقى TB شنو غادي ندير؟ Je remplace ici. Donc غادي نعوض هنا. Donc غتولي عندي VB égale A fois TB égale A fois TB، ها هي la racine. نقدر نعوض دابا مباشره الا كان عندي ال calcul، ن calculer TB ونعوض تما، نحسب مباشره، ما كاين مشكل. Alors 2 fois AB sur A. Alors هذه هي VB. Par application numérique ممكن نلقى la valeur de VB اللي هي تقريبا donc 4 mètres par seconde. ويمكن ت vérifier ب les calculs ديالكم شويه عليكم. Alors تنتمنى تكونوا فهمتوا هذا السؤال الثاني اللي هو VB. هو باش نكونوا واضحين، فين ما يتطرح la question على calcul ال vitesse ou bien la distance، مباشره حاول تفكر في les équations horaires وسير ديك النقطه فين باغيين يحسبوا، soit ال vitesse soit المسافه. عوض هاد les équations horaires V و x، عوضهم في ديك النقطه. مثلا النقطه VC، غنقول هنا VC، هنا غتكون TC، هنا غتكون XC، هنا غتكون TC. ولقى نجبد مثلا اللحظه من واحد ونعوضها في الاخر باش نلقى داك ال grandeur اللي بغيت. Donc نتمنى تكون هذا السؤال مفهوم. ندوزو الان لل question اللي جاي من وراه.